¿Qué tal? ¿Cómo está? Es un placer saludarle en esta frecuencia de la Universidad Autónoma de Ciudad Juárez. Hoy vamos a conocer algo diferente a lo que usted está acostumbrado en los diferentes programas que hemos tenido. Son las voces, las imágenes y los ecos de Ciudad Juárez. ¿Qué es lo que piensa? ¿Qué es lo que dice? ¿Qué es lo que hace la gente que vive en esta frontera en la zona norte? Hacemos cruce con la parte sur del estado de Texas. Aquí en Ciudad Juárez, alrededor de 1.300.000 habitantes. Los demás flotantes son los que llegan pues diariamente aquí a esta frontera a través de aire, a través de tierra y también por el ferrocarril. Así es que quédese con nosotros porque le vamos a presentar un programa especial, un programa que le va a interesar y que va a conocer lo más ahora sí que arraigado en esta frontera. Pues se me hace una ciudad muy bonita, Ciudad Juárez, Chihuahua. Sí, me dedico a vender ropa, sobrevivo vendiendo ropa y haciendo mis bolsitas de tejido para sobrevivir. Pues se le hace interesante verme porque pues ya mucha gente me conoce y me compra bolsas, ropa. A gente que llega de otras partes de la República, ¿cómo lo recibimos? Pues muy bien, porque vienen a ver a Ciudad Juárez cómo está bonito, las calles que las están arreglando bien. Se me hace muy bien porque pues yo aquí nací en Ciudad Juárez, tengo 37 años de edad y los 37 años aquí he vivido. Sí, mucho trabajo aquí en Ciudad Juárez, pues que salgan adelante y que le echen ganas al trabajo. Pues mire, aquí me gusta más que nada que la oportunidad de trabajo. Yo me vine precisamente por eso, a buscar una oportunidad de trabajo y aquí la encontré y aquí me quedé. ¿Qué es lo que más le gusta de esta ciudad? De esta ciudad pues me gusta pues todo. Aquí me mire, por ejemplo aquí en la catedral me gusta cómo está ya ahorita. Mira, bueno, pues hace tantos años pues que no estaba tan. Pero me gusta cómo está quedando ahora últimamente. Por eso es que seguimos. ¿Cómo es la gente de Juárez? La gente de Juárez es muy buena, son muy buenas personas. Se puede decir que somos más los buenos que los malos. Se dio eso de la violencia, pero ahorita la gente es muy buena, muy hogareña, o sea, ¿cómo me quiero decir? Que si usted les pide ayuda, se la brinda. Yo llegué en julio ya estaba trabajando. La gente donde yo fui a buscar trabajo, me dio trabajo. ¿En qué colonia vive? Ahorita yo vivo en la Felipe Ángeles. ¿Cómo es la gente de la Felipe Ángeles? Es muy buena, muy buenas personas. Yo tengo ahí muy buenos vecinos. Yo de hecho, cuando yo me vine, yo traía un niño de 7, otro de 5, y ya ellos ya dicen que son de aquí. Son de aquí y ya echaron raíces en esta vida. Pues ya aquí me quedé. ¿Qué le gustaría hacer usted en su ciudad? Pues más que nada que ayuden a la gente, que nos ayuden a uno como ya gente ya que no le dan a uno trabajo en las máquinas, que le den a uno la oportunidad de entregarse otra vez a la sociedad, ¿verdad? Porque como quiera pues somos parte de ellas, de ello, y que nos den la oportunidad de seguir trabajando. ¿Cuántos años tiene que? Desde pequeño. ¿Hace cuántos? Pequeño, hace 50 años. Hace como 50 años. 50 años. ¿A qué se dedica Juárez?
Aparte soy taxista y me dedico a ser profesor y cantante. ¿Cómo lo recibió la frontera? Muy bien, estoy criado aquí, por supuesto. ¿Tiene ya su familia aquí en Juárez? Claro que sí. Sí. Cuando sube a su taxi, cuando anda con la gente de la calle, ¿qué le platica? ¿Cómo lo trata? ¿Qué es lo que le dice de esta frontera? Pues hablamos sobre el tema, dónde vas, qué es lo que vas a hacer. Nos enfocamos en lo que es de la ciudad. ¿Qué es lo que más le ha gustado de Ciudad Juárez a usted? Pues a mí todo, porque pues tengo toda la vida aquí, más, como que soy de aquí, más bien, tengo toda la vida. Mi tierra la visito muy poco. Que vuelva a industria maquiladora al 100 como antes, porque ahorita no está al 100. Usted vive en una de las, o labora en una de las partes más importantes de Juárez, la zona de entrada y salida a los Estados Unidos de Norteamérica. ¿Cómo es la gente cuando cruza? ¿Qué es lo que usted ve todos los días? Pues, los americanos tienen un poco de confianza, pero aún sí vuelve uno que otro, tienen conocimientos que le damos de servicio, especialmente lo que sabemos inglés. El turismo en Juárez. El turismo pues ha escaseado, porque no decirlo, ha escaseado por ejemplo un 90-95%, porque por lo que está pasando, por supuesto, ¿no? Pero igual pues sacamos para comer, que es lo importante. ¿Cuál es su mercado? ¿Cuál es la gente que usted lo aborda en su taxi? Nosotros vamos, por ejemplo, yo voy al aeropuerto, a la central, al consulado. ¿Cómo ha cambiado Juárez de cuando usted recuerda, cuando ya era un jovencito o cuando era un niño ahorita? Bastante. ¿Qué es lo que ha cambiado? El turismo ya no viene, ya no es lo mismo que antes, que es una buena feria, ahora ya no tiene feria, ahora más saca por el día. Si usted le tendría que decir algo a Juárez, ¿qué le diría? ¿Qué le diría a mi Juárez? Pues que lo amo, lo quiero, y a mi gente también. Chocolate, tío. Porque mis abuelitos estuvieron aquí, tuvieron su negocio. Antes existía una zona donde en medio donde estaban todos los puestos comerciales de comida, entonces ellos se trasladaron a esta zona que siempre estamos y ya tienen pues, más de 70 años aquí nosotros. Entonces por eso es que continuamos nosotros la tradición, el seguir aquí. De la gente que está, es muy amable, que comparte también la unidad que tenemos al ayudar a unos y los otros, el que siempre aquí están alegres con música, con risas. ¿Qué es lo que más le gusta de este sitio? De todo lo que usted ve a diario, desde que vende la verdura, que vende los niños, que viene a comer, ¿qué se siente? Pues para mí las personas que vienen son clientes que han estado con nosotros desde hace muchos años, entonces es una forma de recompensar el trabajo que hicieron mis abuelitos, mis papás, el seguir aquí, el estar ayudándolos, el estar aquí con la unidad de la gente. Después le contamos desde cuando estamos nosotros nuestros productos que son de buena calidad, que se traen diariamente, que se preparan y nos da orgullo de que vengan de otros lugares. Hay gente que nos ha venido a visitar desde más adentro de Estados Unidos, otros hasta de Europa, de España, que han venido, gente también asiática que viene. Entonces
pues es nosotros un orgullo compartir nuestra tradición a través de nuestro producto, nuestra comida, que son los tacos. ¿Cómo ha cambiado la ciudad? Pues ha reducido ya todo lo que es la delincuencia, ya no, nosotros estamos tranquilos en este sector, no hay ningún accidente, gracias a Dios, nosotros estamos tranquilos trabajando. ¿Tu familia está? Sí, pues toda la vida han estado aquí, ellos han hecho su negocio, han formado sus casas, sus familias, entonces estamos nosotros agradecidos. Nuestro negocio nosotros consumen hígado. El hígado es el principal producto que tienen ellos. Ya después empiezan a probar lo que es el bistec, pastor, rodrigas. Entonces, pero el principal foco es el hígado. ¿Cuál es el secreto para que siga vendiendo la gente? Sobre todo buscar las personas. Pues bueno, nuestros productos son de buena calidad, son frescos, no tienen ningún conservador, se viene del rastro para acá, se limpia todo y nosotros lo preparamos y pues con las recetas que nos dio mi abuelita, pues son recetas desde hace muchos años que han durado hasta mucho. Quien venga, que conozca la zona centro, que conozca más lugares de Juárez, que no nomás se quede con la idea de porque hay lugares donde todavía se puede sentir el cariño y la atención de la gente. Sí, gracias. Ciudad Delicias, Chihuahua. ¿Cuánto tiempo en Juárez? Aproximadamente 54 años. 54 años. ¿Cómo lo ha tratado esta frontera? Pues desde aquí estamos porque nos ha tratado bien. ¿Qué es lo que le gusta de esta ciudad? Pues aquí nos gusta todo, y sobre todo se trabaja, hay muchas fuentes de trabajo y pues toda mi vida he estado aquí trabajando 55 años aquí en lo que es en el comercio. ¿Usted vende algo que la gente consume diariamente, la fruta, legumbres? Pues sí, todos los productos básicos de primera necesidad lo consumimos lo vendemos diariamente. Tenemos aquí trabajando 55 años y pues tenemos ya muy acreditado, tenemos mucha clientela que viene del Paso, inclusive otras personas que vienen de fuera de otras veces de la República nos visitan aquí cada vez que tienen la oportunidad de venir a comprarnos aquí. ¿Desde qué hora comienza su vida laboral? Empezamos a las 6 de la mañana. 6 de la mañana y terminamos a las 5:30 de la tarde diariamente. Sí. ¿Cómo ve a la gente de Juárez cuando llega aquí? ¿Cómo lo trata? ¿Cómo es la gente de esta frontera? Pues muy amable aquí, nosotros aquí en el mercado tratamos de siempre como personas pues de dar lo mejor para tener siempre aquí las personas aquí en Juárez. No nomás lo que es en la cuestión del comercio, sino también de la actividad social. ¿Cómo ha cambiado Juárez de unos años a la fecha? Pues se siente un cambio así radical, ¿va? Con lo que empezó a pasar los problemas que había de la violencia, pero pues hay varios sectores y aquí en el centro pues una cuestión que está aquí tranquilo siempre. ¿Qué es lo que más busca la gente cuando viene con usted? Pues lo más elemental, lo que es el tomate, la papa, el chile, la cebolla, los huevos, que es los alimentos de primera necesidad, el frijol, el azúcar. Si usted le quisiera decir algo a su ciudad, ¿qué le diría? Pues que sigamos adelante, que sigamos trabajando todos arduamente para que esta ciudad siga progresando, que vivamos todos mejor y pues, echarle lo mejor que tengamos entre todos. Bueno, aquí en donde estoy ahorita tengo como 4 o 5 años, pero yo estaba aquí en el mercadito que estaba aquí sobre el canal. Nomás que nos quitaron y nos movimos para acá. En ese mercadito duré 45 años, yo creo cerca de 50 años, en ese mercadito. No mucha diferencia porque en los 60 había mucho turismo. La avenida Juárez era casi puras artesanías y bares y estaba abierto casi día y noche. Turistas había hasta las 2, 3 de la mañana todavía había turistas. Eran mejores tiempos en aquellos tiempos. Yo soy originario de Oaxaca, pero a mí me trajeron mis padres desde niño de 6, 7 años.
se dedicaban a la artesanía ya de donde venimos. Entonces era la idea de ofrecer nuestras artesanías, por eso llegamos aquí a la frontera. Es artesanías mexicanas, el jorongo, el zarape mexicano, el sombrero charro, las artesanías de pieles, carteras, todo eso siempre ha sido bien vendido. Es lo que buscan los turistas, las blusas mexicanas, todo eso, joyería de plata. Eso es lo que buscan los turistas y eso es lo que les ofrecemos. Mi nombre es Jorge Pineda, vengo de la República de Ecuador. ¿De Ecuador? Sí. ¿Qué haciendo por esta frontera? Bueno, estoy recorriendo la República Mexicana y pues llegué hace 10 días acá a la ciudad de Juárez y las autoridades me han dado un permiso para presentar música en vivo y promocionar estas músicas que son clásicas pero interpretadas con flauta de pan, con instrumentos andinos. ¿Qué representa andar mostrando su cultura en otras partes de donde es usted de procedencia? Pues lo que pasa es que nosotros somos un pequeño grupito que salimos a diferentes lugares del mundo con la música ancestral y músicas nativas. Y por esa razón pues estamos recorriendo, bueno, estoy recorriendo la República Mexicana desde hace 2 años que estoy por acá. ¿Cuántas ciudades ha recorrido hasta ahorita? Bueno, desde la Ciudad de México he recorrido toda la parte del norte y un poco de pues Yucatán por ahí. Sí. ¿Cómo lo recibió la gente de Juárez? Sí, muchas gracias. Y sí, pues me ha dado una acogida para seguir unos días más acá y que la gente también que escuche las músicas que son diferentes a la que siempre se escucha también. Juárez los acoge, aquí encuentran trabajo, aquí se establecen, aquí hacen su vida, realizan su vida tal cual lo buscan una pareja, tienen familia y ya se establecen aquí. Juárez ha crecido enormemente a raíz de que mucha gente de fuera viene y eso ha hecho que la población crezca enormemente. Y claro, con ello crecen los problemas, crecen las situaciones en que nos vemos carentes de muchos servicios, de infraestructura y de todo lo que conlleva el hecho de una población creciente. Sí. Juárez es una de las ciudades dentro de la República que más genera trabajos. Tenemos mucha maquiladora, tenemos mucho empleo. Tan es así que vemos en todos los parques industriales que hay solicitudes de mano de obra, solicitudes de empleo
viene mucha gente y no pueden cruzar y se quedan aquí, o nosotros mismos que somos nativos de aquí buscamos cómo establecernos dentro de las mismas fuentes de trabajo de la maquiladora. Sí, entonces Juárez es muy noble, Juárez ha crecido y como le digo, con ellos los problemas, crece inseguridad, crece de problemas de falta de alumbrado público, falta de pues, muchas carencias que hay. Sí, no sabemos, yo desconozco cómo se manejan los presupuestos a nivel federal, a nivel estatal y a nivel local, pero sí vemos que tenemos mucha carestía en cuanto a servicios dentro de nuestra comunidad. ¿Cómo hemos cambiado como ciudad de unos años a la fecha? O de cuando usted se establece y ya comienza a ser parte de la vida económica de esta frontera. Sí, si lo ponemos y lo graficamos, hubo una curva en que ascendente, en que todos los que tratamos de invertir para hacer alguna actividad comercial, crecimos. Hubo un periodo en que Juárez se quedó estático, se murió y se estancó. En los últimos 5 o 6 años ha repuntado nuevamente. Esperemos que así sigamos. Esperamos que sigamos y podamos invertir y podamos hacer que Juárez siga floreciendo. Vemos que sí hay algunos sectores donde sí ha crecido, pero vemos en otros que sí se ha estancado definitivamente. Para mí Juárez, el Juárez de antaño, el Juárez anterior era florescente, era de nosotros salir con una seguridad y andar caminando por las calles, andar con nuestras familias lo mismo a las 10 de la mañana que a las 10 de la noche, que a las 3, 4 de la mañana, que a las 5 de la mañana, a cualquier hora. Y era una seguridad tremenda, era un gusto caminar por las calles de Juárez, visitar los centros nocturnos. Ahorita es imposible hacerlo porque hay alguna inseguridad todavía. ¿Cómo es la gente que está aquí a su alrededor? La gente que por muchos años trabajadora. También se ha establecido aquí. Es muy trabajadora, es gente que tiene muchos años trabajando y es gente que a diario la vemos, que hace su lucha, que ve la manera de cómo progresar, de cómo invertir un poquito en sus negocios pequeños, si usted quiere, otros un poquito más grandes, pero todos tratan de ir floreciendo, de ir invirtiendo tiempo, ir invirtiendo un poco de dinero para salir adelante, ir subiendo en su negocio. Ahorita está volviendo a resurgir y esperemos de veras que sigamos yendo para arriba, que volvamos a tener toda la confianza para poder invertir, no nomás hablo de económicamente, invertir en tiempo, invertir en todo. Invertir en tratar de salir con la familia a un parque, a un cine, a un centro cultural, a lo que sea, pero tratar de estar fuera y de ser parte activa de la ciudad para que esto salga para arriba. Yo creo que ahí intervienen mucho los factores. Uno de ellos es el político. El factor político tiene mucho que ver. Mi visión es que si nosotros logramos, si de alguna manera tener una persona idónea que dentro del gobierno, que nos ayude a poder catapultar todo lo que hemos hablado, cultural, económico, social, pues yo creo que va a ser fabuloso, vamos a tener lo que teníamos hace 30, 40 años. Juárez es noble, Juárez es todo. Lo decía Alberto Aguilera, que no era de aquí, pero él fue hijo adoptivo de aquí, nos decía Juárez es la número 1. ¿Qué le pareció estos 30 minutos de este recorrido que hicimos por gran parte de esta ciudad fronteriza? Lo importante es que usted conozca qué es lo que vive, qué es lo que siente, qué es lo que hace la gente de esta frontera a través de sus diferentes actividades. Gracias por habernos acompañado, lo esperamos con otro programa especial la próxima semana aquí en Juárez, Tierra de los Innovables, por esta frecuencia de la Universidad Autónoma de Ciudad Juárez. Gracias y hasta la próxima.